West Karbi Anglong District arlo Sildubi ahithi along dolong aputhak rat amei pi kangni. Manja Police Station athengno amatsi dumper lapen truck kachetong ajok banghini areng keso. Pini Diphu Chandra Singh Teron pathu aklam along Oracle Club pen PWD Night Club angbong cricket kepathu angdung kiti asai kedeng. Pini Vosik niphai thomkep arni Sildubi ahithi along mei padopon. West Karbi Anglong District arlo Sildubi pen kacheleng Nagaon District arlo Hojai ahoi along Kopili alangroi along rat kedam kevang kesung nang. Lasi Karbi Anglong pen Assam pupu Minister, MLA, MP, CEM atum chingki chingvai serak pen laso alangroi along mesen adolong kekimji aphan rat atum pen choningri pon pado. Meiphu Kangbura Teron, Kongchunbang Bajong Tisso, lapen de cherap chetodun Boloram Thapa, labangso amei along mesen pen kachetongdun kadokave bang 200 sose arat chetongdunsi bangso amei along ardi pidun. Sorkar along nelitum ha angsong adak kedam aphansi nelitum chisi chitang. Ero nelitum aphan nang laso ka news pen nelitum pachini ke, alamthe ke lahelo, sorkar abang ladak kaphihu adim ta nanglangpon nangpo, nelitum aphan nangthu nangpo. Dokamukam pen birta pangdakpon Promes Terang, News 24 Karbi Anglong. Manja Police Station athengno along mat pini dumper truck pen bike kachetong banghini areng keso. Birta kelongdun ateng ke Howraghat Longterang arong amekar Diben Pator asopo Punakan Pator arta ningkan 36 lapente Monsing Terang asopo Vicky Terang pusi pangtheklong. Manja Police atum hundunsi angton alam pen cheparideng dumper truck registration AS03BC0727 lapente katevar abang Pandit Taro asopo Dhiren Taro arta ningkan 31 pusi pangtheklong. Bike vek bang lapente kachethapdun pen menmen areng keso ahir kangtang rok ajoine Diphu Civil Hospital along ansi kachelangji aphan vanlo. Birta ke-enbom apor horan ke kithi kereng abirta klardak longlelang. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Pini Diphu Chandra Singh Teron pathu aklam along Oracle Club pen PWD Night Club angbong cricket kepathu angdung kiti asai kedeng. PWD Night Club atum toss haiponsi bat ensi 7 over pen 33 run an chepalok. Aphi Oracle Club atum 3 over pensi chepahai. Angdung kiti pathu along man of the match Bitu Das lapente man of the tournament Raju Ghosh atum aphansi ingvaipon. Oracle Club atum chepatirpisi pini kehai anong-e pen 5000 mate 5000 lapente trophy lapen kerem a-club atum aphan sika 2000 lapente trophy pajirpon. Pinpur ponme ULDC, United Lumbajong Development Committee lapente KYO Karbi Youth Organization atumsi trophy haihui kerap pajirdun.